Фӕлӕ уыйадыл ӕвзӕрстытӕ нӕ фесты. Дзӕуджыхъӕуы та райсом 135 ӕвзарӕн пункты кӕндзысты хъӕлӕс. Ацы хатт цӕрджытӕ равзардзысты, горӕты цалцӕггонд фыццаджыдӕр цы район ӕрцӕудзӕн, уый. Ӕвзаргӕ та кӕнынц дыууӕ раны хсӕн – Централон парк ӕмӕ Терчы былгӕрон. Цӕрджыты бӕрны ис равзарын, кӕцы бынат барӕсугъд кӕндзысты тагъд рӕстӕджы. Ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты, адӕм ахуыр цы фӕткыл сты, уымӕ гӕсгӕ. Участоктӕ гом уыдзысты райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ республикӕйы хицауады сӕйраг хӕс у адӕмы сразӕнгард кӕнын, цалцӕггонд цы ӕхсӕнадон бынат ӕрцӕудзӕн, уый равзарынмӕ. Горӕты администрацийы кусджытӕ сӕ размӕ ӕвӕрынц хӕс ахӕм проектты фӕрцы бӕрц фылдӕр кӕнын. Ацы ӕркасты горӕты цӕрджытӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у архайын, уый тыххӕй сарӕзтам ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Нӕ бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстытӕ цы участоктӕ цыдысты, уым хъӕлӕс кӕндзысты цалцӕггӕнинаг ӕхсӕнадон бынат равзарыны тыххӕй дӕр. Голосования президента будут.